Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan News Agency torfóttun aijja 5 tarík Októbar 2018, cúkkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Refuji ókkolóre zoldittú zoldi wafes gosíyóre sára duniyar torfór sekcenottún basíbolla bóliyóre Bormar decór dhoóñr dhoóñr sódor ókkolé Bormar hókumotóre diyé mocuwara. Indiyattú Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decót wafes gosái diya goijjé cúru. Hókumot, militari, bagi dhái lidar ókkol beggúne boibó boiçók. Iuropiyanor dec ókkolé Arkan estetor mazé Ruáingga musolman ókkolóre zulúm gorédde mamala iínor zoriya Bormar decór uore sekcen lagaibólla bóliyóre báfa sinta gorér én hoiyóre goto buidbare hóbor neillé. Tóile héndilla hóbor neelonor zoriya zodi Iuropiyanor dec ókkolé Bormar decór uore zodi sekcen lagailé Bormar decór mazé házar házar manúic ókkol ham hóros sára ói zaibói. Tóile Iuropiyanor dec ókkolé Bormar decór mazé ham goríya manúic ókkolóre hom dam di ham gorái fare dé hétolla bóliyóre hítarar ham hóros bicí asé. Tóile ehón zodi hítarar ham hóros zodi bon ói gilé motol Bormar decór mazé becá bicí manúic ókkol ham hóros sára ói zaibói. Hétolla bóliyóre Bormar decór hókumotor torfóttun sekcen lagade mamala ókkol iínottún basi faribólla bóliyóre Bangladecór mazé giyói dé Ruáingga refuji ókkolóre zoldittú zoldi gosíbolla bóliyóre Bormar decór sódorir babote uggúa ukkathaiye Bormar decór hókumotóre aros goijjé én hoiyóre hóboror mazé leikké. Indiyar mazé asé dé Ruáingga musolman ókkolóre Bormar mazé wafes gosái diya Indiyar hókumotor torfóttun cúru goijjé én hoiyóre hóboror mazé leikké. Tóile 2012 mazé Indiyar mazé giyói dé Ruáingga musolman háñtzon híinoré Bormar decór mazé wafes dibolla bóliyóre hítararé bordaror dháke liyainné én hoiyóre hóboror mazé leikké. 2012 mazé hítararé dóriyóre Indiya ziyólhánar mazé bon gorí raikkíl. Indiyar decór mazé héndilla bekanuni góille dé manúic ókkolóre sáiggoríyoré baade hítararé wafes dibolla én hoiyóre Indiyar zibá niki Home Minister asé híbar torfóttun ordar nelai diyóre baade foila sáator mazé Ruáingga háñtzon iínoré Bormar mazé wafes der én hoiyóre hóboror mazé leikké. Indiyar mazé kula hale Ruáingga musolman ókkol 40,000 foijjonto asé, 40,000 Ruáingga musolman ókkol híinoré beggúlun wafes Bormar mazé gosái diyum én hoiyóre zibá niki Indiyar Home Minister asé híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla leikké. Bormar decór uñsol tokkar militari lidar ókkol loiyóre héndilla Bormar decór hókumotor uñsol tokkar lidar ókkol loiyóre ar ziín niki larái solédde bagi dhái ókkol asé, bagi dhái ókkolor lidar ókkol loiyóre e macór 15 tarikor mazé uggúa boiçók boibó én hoiyóre hóboror mazé leikké. Tóile boiçók híbar mazé Bormar decór mazé sóiyi dhimokresi aníbolla de zedún niki bagi dhái loi larái ókkol soler, larái ókkol iínoré tíya goráiyóre decóre cánti goríbar babote boiçók híbar mazé mocuwara goríbou én hoiyóre Yengumor mazé kessú síyasotóre báfede murubbi ókkolé héndilla hoór. Bormar decór mamela muthé Arkan estetor mamela ekkán noó, héndilla mamela aró becá bicí asé. Tóile mamela ókkol iín beggúlunoré fúraibolla bóliyóre héndilla boiçókot boiyér én hoiyóre hítarar hóboror mazé héndilla leikké. Tóile mitin híbar mazé Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi uçíbo, héndilla militari jeneral Min Aung Hlaing uçíbo, héndilla bagi dhái torfóttuno dhoóñr dhoóñr uñsol tokkar zimmadar ókkol uçíbo dé hétolla bóliyóre boiçók híbar mazé honó ekkán rezol neelit fare én hoiyóre kessú murubbi ókkolé héndilla antas gorér. Arkan News Agency re cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá bicí cúkuriya.